Ok os, ntawm no kuv lub npe hu ua Vam Txaj Vaj no, kuv nyob rau lub nroog Marysville, xeev California. Kuv hnub nyoog tam sim no yog 38 xyoo. Kuv tau lug kawm txug peb Moob txuj kab li kev cai. Yog li ntawd qeej yog thawj yaam ces kuv twb xub kawm dua ntej tshaj plawg. Tam sim no kuv kuj kawm tav lug ua ib tug xib fwb qha qeej lug paab rau peb tej me tub me nyuam hab paab rau peb cov kwv tij neej tsaa hluas dlawg. Tau ntau lub xyoo nuav kuv kuj xaav tau ib lub tswv yim kws lug tsim tau ib co ntaub ntawv coj lug qha rau peb tej me tub me nyuam kom yooj yim rau puab txuj kev kawm. Yaav taag lug tej laug qha qeej has txug qha qeej no no ces cov laug peb nyob rau toj roob hauv pes hab nyob ntuj qub qaab ces tej laug tsis tau tau muaj tswv yim lug qha, ces muaj cov kawm tau los tau, cov tsis tau los tsis tau li hab. Ces peb tuaj nyob rau rooj teb no peb hloov txuj kev kawm me ntsis lawm, mas kuv yuav pav me ntsis txug kuv cov ntaub ntawv kws kuv qha no na. Has txug ntaub ntawv ces kuv twb ua tau tav hlo lawm, sau tau peb phau plaub phau ntawv, es kawm ua txiv qeej tav hlo los yeej tau li. Kuv tau lug teeb ntawm, nyob li ntawm nuav ces kuv tau teeb cov ntxiv qeej nuav na, kuv teeb cov ntxiv qeej, cov ua tib lub npov, tib lub npov no yog, ib lub npov no ib tug ntiv, ces sab no yog sab teg laug, sab ntawm nuav ces yog sab teg laug na, ces nws muaj peb tug ntiv no hab, ib ob peb no, es kuv yuav siv peb tug leb ho coj lug, kuv siv peb tug leb xwb coj lug rau kws muab peb sab no los hu ib ob peb, sab no los ib ob peb hab. Siv peb tug leb xwb ces coj lug, siv peb tug leb no xwb kuv coj lug rau rau tug ntiv nuav. Tsuav koj paub tas tug kaab nab ntaab kem nuav ces yog tug kaav qeej. Mas ntawm kws peb tug ntiv kws nyob sab tod yog peb tug nuav, sab laug nuav, ib ob peb ntawm nuav, uas yog peb tug, peb tug sab teg xis no yog ib ob peb ntawm nuav, yog peb tug nuav. Ces koj pum ntawm kws tug kaab, txuj kaab nab nraab kws nuav khij hlo nuav ces yog tug kaav qeej nuav kag na, tug kaav qeej nuav kag. Ces kuv ho qha txug tas muaj tug paa nyob li tuav yaj hais kws tug paa tshuab no hab tug no yog paa nqug, hab tug no tus no paa tshuab paa nqug, mas qeej mas tsuas muaj koj tshuab moog rau hab nqug rov qaab xwb. Ces yog thaum twg paub cov nuav lawm no ces koj txhaj le yuav muab teeb tau tas yog pum tug ntiv twg cov ntiv twg. Ho has txug ntawm kws lub cov ntawv kws nyob ua ntej kws sau nuav, cov ntawv li nuav no ces yog lub suab qeej na. Lub suab koj yuav tsum paub noog tau tas lub suab no nrov li caag, lub suab no nrov li caag mas koj txhaj le yuav tsum tshuab tau rab qeej. Ces thaum paub cov nuav taag lawm ces yug txhaj le yuav twm tau kuv cov ntiv qeej ntawm nuav moog. Mas pib tshuab tas hauv paug ntiv qeej no na, hauv paug ntiv qeej ntawm nuav. Ok, ces suav dlawg saib cov no yog kuv cov ntiv qeej, nws muaj saab laug saab xis, saab laug saab xis no, saab laug saab xis. Ces nws yeej muaj rau tus ntiv li lawm. Lub kha mas kws dlub dlub nuav los yog kev hloov paa ib yaam li tug paa rau nuav hab xwb. Tab sis yog tug tuab neeg kws tsis tau txawj tshuab qeej hlo li no ces nws yuav tsum saib tug paa no, nws mam li yoog, mas nws txhob paub. Uas yog tas twb txawj txawj qeej lawm no ces koj tsis saib tug nuav los koj saib lub kha mas dlub dlub nuav xwb, hloov paa xwb los yeej tau tib yaam. Ok, ntawm nuav moog yog yuav pib tshuab hauv paug ntiv qeej no na, hauv paug ntiv qeej. Mas kuv yuav tshuab, nws muaj ib kaab ib kaab lug na, nws muaj ib kaab ib kaab sentence los yog ib kaab lug. Thaum lub dlub dlub, lub kha mas, lub period los yog lub caab dlub dlub kws xaus tom nuav mas yog kaab ib sob lug nuav moog kawg lawm. Mas kaab sob lug nuav mas has tas, cov lug mas tas lib rib lub rub lug lub lib rib lub rub no na. Ok, ces nws tshuab no kuv tshuab na. Lib rib lug rug lawm, lug lug lib rib lug rug na. Rov qab has dlua, lib rib lug rug lug lug lib rib lug rug. Ok, ntawm no moog yog yuav pib tshuab cov hauv paug ntiv qeej ntawm nuav, mas kuv yuav tso rau kuv tug tub Dwm ntawm nuav nws los yog tug tub Kawm no nws tshuab na, nws tshuab cov kaab lug no kuv tau rau nws tshuab, kuv yuav paiv cov lug rau nws tshuab. Cov lug no mas has tas lib rib lug rug lug lug lib rib lug rug. Ces mej noog nws tshuab na, noog nws tshuab. Rov qab tshuab dua ib lwm hab. Lib rib lug rug lug lib rib lug rug. Ok, txuas ntxiv moog kaab thib ob no na, kaab thib ob no has tas, nws tshuab tas tib lib lug rug no na. Tib lib lug rug. Ces kaab kawg qhov kom nuav taag ntawm nuav ces pauj kaab qhov tas qee la qee la los lib lug no na. Qee la qee la los lib lug. Ces txuas ntxiv moog yog kaab kws ntawm nuav thaum twg kuv ua ib lub period dlub dlub los yog nyob ntawm nuav ces yog kaab lug kaab sob lug ho lug xaus rau ntawm nuav lawm. Ces continue rau kaab sentence tshab los yog kaab lug tshab. Yog kaab lug tshab mas has tas lug lug lib lug rug. Lug lug lib lug rug. Ok, tshuab dua ib lwm na, tsis yog lawm, rov qab tshuab dua ib lwm. Lug lug lib lug rug. Ok, ces txuas ntxiv moog rau tom kaab daim nuav lawm has tas, kaab no tas rug lug tus lug leej laug rau no. Ok, rug lug tus lug leej laug rau. Ok, ok, ces txuas ntxiv kaab sentence kws tau kaab no lawm taag ib kaab no hab, kaab no tas tos los luav rhav los rab luav. Ok, tos los luav rhav los rab luav. Ok, ces kaab ntxiv txuas ntxiv moog tas tos los loj los ros los loj los ros. Ok, ok, tos los loj los ros los loj los ros. Ok, cov kaab cov qeej nuav mas ces yuav kawm ib kaab ib kaab lug qhov nuav moog. Tas kawm nuav ib kaab txug ib kaab, ib kaab txug ib kaab moog ces yeej tsum kawm laib xwb. Mas cov qeej nuav yog cov kuv qha nuav, ib nub yog cov tuab neeg kawm tshab na, Mas nws tsuas kawm ib kab nkaus nkaus xwb na, tsis yog kawm tag phab no, nws tsuas kawm ib hnub no mas nws tsuas kawm tuab kab kws tas lib rib lub rub lug lub, lib rib lug rug no xwb. Nws kawm kab nuav kom tau rau hmo nuav, ces tig kig mas nws mam kawm kab nuav lug rau nuav, kab tas tib lib lug rug nuav. Nws kawm kab nuav tau lauj, ces nws mam muab kab ib hab kab ob no sib txuas, ces nws ho mam mus kawm kab peb. Mus kawm kab peb tau lauj, ces nws mam muab kab peb lug txuas kab ib hab ob. Thaum tau peb ib ob peb taag lauj, ces ho mus kawm kab plaub. Tau kab plaub lawm ces muab plaub, ib ob peb hab plaub sib txuas. Mas ib hmo koj kawm li nuav lub qhov zug ces koj tsum kawm li kws siv sij hawm, yog koj yuav kawm cov ntiv qeej no xwb koj siv sij hawm li kws 6 vij nkaus xwb na. 6 vij no, ib hnub no muaj 24 xuab moos, ib hmo no koj siv tuab xuab moos coj lug practice kws ib kab sentence xwb. Yog leej twg nyiam kawm ces kawm qhov no yeej yog qhov zoo heev li, zoo rau nws tshaj plaws. Qhab yus kawm yus tom vaj tom tsev xwb tau. Tab sis kuv ua tau kuv cov ntawv no lug yooj yim rau suav dlawg lawm. Yog leej twg ho xum cai ho xaav kawm no los kws hu tuaj yuav kuv cov ntawv no coj moog kawm tom tsev xwb. Qhov twg ho tsis tau taub los rov hu foos tuaj los yog tuaj ntsib kuv, kuv mam li tshab rau xwb. Tab sis txhua txhua yaam ces kuv qha rau kuv cov ntawv ces kuv yeej qha zoo li nuav lawm. Hab kuv tseem ua rau ib daim CD kws tsis yog movie tab sis yog CD kuv tshuab li puas taab kws tus tub kawm no nws tshuab li nuav rau ntawd. Kuv tshuab daim CD ho lawv qaab hab yog tas leej twg tshuab tau cov ntiv no lawm ces mas noog daim CD ho ces yuav tsum tau xwb. Thaum kawg no kuv vaam hab ca sab tas peb tej nam tej txiv tej me tub me nyuam suav dlawg yuav tso tej me tub me nyuam kws lug kawm Moob kaab li kev cai los yog has txug qeej no, lug khaws peb txuj kaab li kev cai rau yaav tom ntej. Kuv nyob rau lub nroog Marysville na, kuv tus xov tooj yog 530, yog 543-4541. Leej twg xaav tiv tauj kuv, xaav yuav kuv cov ntawv nuav moog los hab xaav paub kom meej tshaj qhov nuav los hu tau tuaj rau kuv. Kuv ntsib mej suav dlawg li nuav xwb, ua tsaug ntau.